One, two, three, okay. Hello, everybody. Good afternoon. I am a pasada hermana of our patrona, Our Lady of the Assumption, Mrs. Segundina de Vaira. An akon pag-hermana, 1973. Now, inin tiyang siya nganhi ha Tanauan, an naabutan ko nga pag-hermana nga may first-hand experience to me was when my sister-in-law, Mrs. Corazon de Vaira Santos, became the hermana. It was really first hand because practically we were go wherever Mana Corazon went, I went with her. Except, of course, the financial aspect. Pero an mga tanan nga planning han program, upod ak hiton. Now, at that time, an pag-hermana, diri man sugad yana nga pag-hermana, durungan pangarawat. Mag-selebrasyon yana nga 15, pagka the next day, 16, igdudul-ong na an patrona ngadto han sunod nga hermana. So, 1966, hi Mana Corazon kinarawat han patrona. And then, an selebrasyon hadto was more on religious, the religious aspect. Inin, diri sugad yana nga it hermana, damo na it ginaatenderan, hasta ba it mga socio-civic activities at hiton bungto, gin-i-involve iton hiya. Pero at that time, puros gud ha simbahan an gintitimangno han hermana. An iya misa, an mga, an simbahang pagdekorasyon, an karro, an procession, that's all. Bisan ngani an playground demonstration, waray an hermana involvement. It was the school districts plus the help of the municipal government. In fact, hadto kay waray pa hadto mga sound system, ground demonstration, we were using banda. I remember, an may-ada banda hadto dinhi, igsuot namon gamiton, hi Mister Creer. So, an nabayad han banda, hin para tulo nga inin repaso, inin rehearsal and one kuan han town fiesta, an nagbabayad hito an municipal government. Diri pa yana nga puros hiton it hermana it nagagasto. Inaarom pa ngani hit hermana, hit municipal government, hin mga 150,000 for the other activities in the municipality. So, amo na pag-hermana. And then, han adto, adlaw han fiesta, an misa, diri nakakansulod han simbahan. So, an dekorasyon han simbahan was not very lavish. Baga, maupay gud, pero, of course, may flowers. Kay, an hermana naghihimo hin baga stage nga ginngangaranan hadto nga template. Nakadto igkukuan an misa hadto nga adlaw. So, an nakadto an damo nga dekorasyon didto ha template, nakad han plaza. Diri nakad han sulod han simbahan. Baga, what more do I do about pag-hermana? Asya man adto baga. Prosesyon, ngan an pangaon, nakad han balay. An balay, an ngatanan nga kwarto, ginhihimo nga sala para everybody can sit there and eat. Yana, kay we have man mga function halls. So it is very easy for the hermana. Ano, what more can I say about ngan hadto, hermana ngani pasada, sumiring 9 days novena, you will notice nga an mga pasadas hermana, they came to the church nga talaga may nira gud abito. They wore their uniform, blue uniform. Diri pa yana nga usahay naulpot na la, ada ka, Bispera nga may-ada uniform. All the rest of the days, waray uniform. Han amon hadto, pero nakablo. Amo iton. And hadto, another one. An daily, what do you call, the stipend han novena, mass every day. Diri man sudya nga namimiling kami hin mga offerers. Kon pira an amount kada day, gina-apportion among the pasada hermana. Amo ito. So, kon pananglitan, let us say, unom, kon pira, let us say, every day an stipend han priest, so 1,000, diri pa, mahal la hadto niya, adto mga 700 la, divided by six nga hermana pasada. It's na, we have to look for, ano, ini, offerers. Pero an yana, baga naruruyagan ko yana, it sinisiring nga Marian procession. Kay an first nga Marian procession kan Father Urbina, the first ak makakita, makakuan niya, makasabot kon ano sinisiring Marian procession. Kay even then, may-ada mga pasada, an mga hermana, actual hermana nga nag-armar han ira karro nga diri Marian. Because that's the only time nga I learned nga an Marian procession was for all the image of Mama Mary. An diri, an iba, diri na, parang Saint Felix, di man hi Mama Mary. So, diri upod han Marian procession. An iya tanan, Del Carmen, Lourdes, Dolorosa, amo la ito na mga procession, ano, patrona. Ano pa ba? Pagka na bumaga. What more can I say? An wala ka, mga diferensya. Okay, thank you. I hope.